Hola, mi nombre es Paula de la Rosa Sánchez, soy estudiante de la Universidad Politécnica de Pachuca en la licenciatura de Terapia Física y hoy les voy a hablar en este video sobre los ruidos cardíacos. Son los sonidos que se escuchan durante el ciclo de bombeo del corazón y son generados por el flujo de sangre a través de las válvulas cardíacas y las cavidades del corazón. El ruido cardíaco se produce cuando las válvulas atrioventriculares se cierran al momento de que la sístole, cuando el ventrículo se contrae para bombear la sangre a través de la arteria pulmonar y la arteria aorta. El segundo ruido cardíaco se produce cuando las válvulas semilunares se cierran al final de la sístole, cuando los ventrículos se relajan después de bombear sangre. La auscultación cardíaca es importante ya que nos permite valorar el ritmo y la frecuencia cardíaca y el diagnóstico temprano de enfermedades. El primer foco de auscultación va a ser el aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. El segundo foco es el foco pulmonar, ubicado en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Tercer foco, tricúspide, ubicado en el cuarto espacio intercostal izquierdo, borde esternal izquierdo. Cuarto foco, mitral, ubicado en el quinto espacio intercostal izquierdo, borde esternal, ápex cardíaco. Y por último, el foco epigástrico, que está justo debajo del apéndice xifoides del esternón.